hjáði. Já, ef þið líður vel í hjartanu, þá erum við góð. Þá erum við ready to roll. Og erum að rúla. Hæ, ég heiti Mía. Og ég heiti Egill. Og við erum í Mentes, sem er nemendafélag sálfræðinum að við HR. Og við tökum þátt í alls konar undirbúningi fyrir alls konar viðburði og erum að fara í vísindafæra á eftir til dæmis. Og HR býðir upp á svo ógeðslega persónulega kennslu og kennararnir eru bara, þeir eru bara að besta í heimi og við erum rosalega heppin hvað er haldið vel utan okkur og hvað er aldrei vandamál að spyrja hjálp og við megum hringi kennara hvort sem að þau eru bara kvöldmat eða í útlöndum eða hvað sem er, þau eru alltaf til í að hjálpa okkur. Hvað er hljóta svara e-mailum bara á metraða? Já. Og örglega besta við HR er bara 24/7 opnunum tími skólans. Já, algjörlega. Það er líka það sem er geðveikt við að vera í HR. Við erum aldrei eitthvað, ok, við þurfum að fara að drífa þetta af, við þurfum að fara heim, þú veist, það er að fara að loka. Við bara erum alltaf róleg og það, og aðstæðan er náttúrulega bara frábær, alltaf bjart í húsinu og það er svona sálfræðilega það sem að hjálpar mjög, mjög mikið eða svona ef maður tekur húsnæði á sálfræðilegan pól, þá finnst mér æði hvað það er bjart í húsinu og bara alltaf ógæslega létt stemming og bara allt starfsfólk í HR, bara hvort sem að þú ert kennari eða vinna á bókasafninu eða innan sálfræðideildarinnar eða bara whatever, það eru allir bara ógeðslega næs og já, og það er bara mjög persónulegt, þetta verður svona svolítið svona fjölskyldustemming. Ég finn það líka. Já, bara að taka þátt í félagslífinu er líka bara key, það er bara, ég legg svo mikla áherslu á þetta, að taka þátt í félagslífinu, ertu ekki sammála? Sér líka, mæti vísindafæri og kynnast fólki að eldra árum. Já, svona það. Það sem að bjóst ekki þegar að gera. Einmitt, þannig að, já, ég kom ein inn á mig og var bara, ok, bara fersk byrjun, prófum þetta og þetta er í alvörni bara búið að vera skemmtilegust ár lífs míns og ég bjóst aldrei við, ég myndi segja þetta að mig var að fara í háskóla. Ef að persónuleg kennsla og gott félagslíf og bekkjastemming er eitthvað sem að þið er að leitast eftir, þá allavega mælum við með því að koma hinga og við lofum að það verður haldið mjög vel utan ykkur. Lofa því? Já, og á við segjum vera.